Mbuo cuotv mingh zoux gong nyei jauv diuh norm leiz-baaix, weic zuqc daaih muangx ninh mbuo houc ninh mbuo. Haaix jaax hnangv mbuo gorngv nor, wuov, ih gorngv houc joux aac, haaix jaax mbuo yaac jorm hnyouv ninh mbuo nyei nyei. Ninh mbuo cuotv mingh zoux gong dorh jiu-baang, mbuo yaac a'hneiv ninh mbuo nyei nyei, jorm hnyouv ninh mbuo nyei nyungc. Se diuh norm leiz-baaix nor, yie mbuo faaux daaih gorngv deix mbuo cuotv mingh zoux gong nyei jauv. Norm leiz-baaix nor, yie gorngv mbuo, yie mbuo daaih mbuo nzuonx daaih hitv kuonx nziaauc nor, yie duqv haiz mv oix nyauv mbuo mv baac wuov jienv nyei jauv mbuo haih mbuox yie mbuo duqv nyei. Mbuo zoux nyei gong, yie mbuo yaac ndorm hmuangx nor yaac maaih buonc daux gaux weic mbuo, weic zuqc mbuo daaih yiem mbuo naaiv, daaih mbuo nyei, daaih yiem naaiv cuotv mingh. Hnangv nor mbuo gorngv deix naaic liuz nor, mbuo mv gorngv ganh nyungc nyauv aqv. Mbuo mv douc naaiv yie mbuo, wuov, gorngv mbuo ih ndorm maaih mienh daaih siang, ngingh mbuo hnangv orqc, nduov, ngingh mbuo, nduov, yie mbuo gamh nziex COVID daaih naaiv zanc naaiv fongc horc yie mbuo yaac mv cunv mbuoqc lorz haaix, mbuo ganh mingh faang-mbietc hnangv nor, daux gaux nyei mv baac mbuo ganh faang-mbietc. Gorngv faang-mbietc nor maaih nyungc aengx gauh mbienc nduov, mbuo bieqc maengx naaic zungv daaih mbuo ganh hnangv nor mbuo ganh daaih zoux horpc mi'aqv. Daux gaux se daux gaux nyei. Naaiv nor nduov ih ndorm mbuo gorngv taux mbuoqc wuov joux waac, yie mbuo zunh doz zeiv oc, oix zuqc mbuoqc Ziouv. Mbuo yaac gorngv jiex daaih nduov, mbuoqc mv joux waac se nduov, Ziouv nor mbuo oix zuqc fai aqv zuqc mbuoqc ninh gorngv nyei waac, laengz zipv nyei. Hnangv mbuo mienh nor gorngv mbuoqc nor, oix zuqc hatc ninh, oix zuqc, mbuo loz-hnoi naaic mborqv ninh. Mv baac Ziouv nor, Ziouv mv zeiz mborqv mbuo. Mbuo ganh haiz oix mbuoqc ninh, ninh gorngv nyei waac, ninh njaaux nyei leiz, mbuo ganh oix mbuoqc. Mbuoqc mv joux waac yaac bun mbuo hnamv taux gorngv, mv zeiz gorngv haaix dauh heuc mbuo, mbuo ganh oix. Mbuo ganh oix. Mienh aapv mbuo nor, mbuo haih qiex jiez mienh nyei. Mv baac mbuo ganh oix nor, hnangv haaix nor mbuo yaac ei jienv zoux duqv nyei, mbuoqc duqv nyei. Mbuoqc mv joux waac longc jienv nyei nor, yie zorqv cuotv daaih gorngv, mbuo zuqc mbuoqc Ziouv. Da'yietv nor, mbuo mangc Ging-Sou nor, wuov, yiem da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 28 yiemc, se gorngv taux naaiv, mbuo lomh nzoih doqc naaiv Ging-Sou mangc, mangc liuz aqv, aav dangh mbuo buatc wuov deix i buo biei wuov saauv jienv njiec. Ih hnoi maaih camv nyei mv baac yie gorngv siepv nyei lorqc, yie mv gorngv ganh nyungc camv nor, yie doqc sou bun muangx hnangv. Bun mbuo nduov lomh nzoih mv buonv mv zuqc koi sou, daaih yiem naaiv aqv. Dangh wuov deix nor mbenc duqv sou nor, koi jienv koi sou oc. Zanc mbuo lomh nzoih mangc wuov 28 yiemc oc, 15 zaang 28 yiemc gorngv, mv baac maanc muotc zuqc mbuoqc Giduc gunv wuov zanc, Dorn ganh ziouc yiem dong bung bun maanc muotc mbuoqc ninh gunv wuov dauh Tin-Hungh nyei buoz-ndiev hnangv naaic Tin-Hungh ziouc gunv nzengc maanc muotc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv, Ziouv Tin-Hungh se yie mbuo Ziouv zeix maanc muotc daaih, gaeng gueiv faix fiuv nyei nie-mbung yaac Ziouv zeix daaih, gauh hlo lungh, lomh lungh, lomh ndau yaac Tin-Hungh zeix daaih. Yie mbuo yaac Ziouv zeix daaih. Ziouv zeix daaih horpc nyei, laanh normh bieqc muangx waac nyei. Mv baac nqa'haav zoux gau mienh normh hoz mv muangx waac, maiv mbuoqc Ziouv, maiv longc Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv ndongc wuov aengx korv-lienh yie mbuo, aengx bun Ziouv Yesu njiec daaih, daic weic yie mbuo, weic yie mbuo njoux cuotv yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo duqv yiem naaiv yie mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo hoqc taux naaiv mbuoqc mv joux waac. Tov Tin-Hungh tengx yie mbuo bieqc hnyouv, tengx yie mbuo mv zeiz gorngv oix zuqc mv baac yie mbuo ganh a'hneiv oix muangx Ziouv mbuox yie mbuo, ceng Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh, dorh yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Baulo gorngv taux mbuo, mbuo mangc i nyungc hnangv. Yesu yaac mbuoqc Tin-Hungh. Mbuo yaac mbuoqc Yesu, yaac mbuoqc Tin-Hungh. Maanc muotc zuqc mbuoqc Tin-Hungh yaac mbuoqc Yesu. Mbuo zoux mienh, mbuo zoux m'zing gong-gaangc naaic yaac horpc zuqc mbuoqc. Mbuo sienx nyungc mbuo yaac horpc zuqc mbuoqc nyungc leiz. Ih hnoi dorh mbuo mingh taux mbuoqc maaih camv nyungc mbuoqc. Maaih mbuoqc camv nyungc dangh mbuo gan jienv gorngv jienv mingh oc, mangc jienv mingh. Maaih mbuoqc, da'yietv joux se mbuoqc. Mbuoqc naaiv joux waac mbuoqc Ziouv gunv. Ziouv gunv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv heuc hnangv haaix nor liuz benx wuov nyungc, liuz mbuo zuqc mbuoqc. Jiex daaih norm i buo norm leiz-baaix mbuo gorngv taux meih daaih lorz Tin-Hungh, meih zuqc nyiemc faix bun Tin-Hungh, zuqc nyiemc ganh zoux faix bun Tin-Hungh, daux gaux lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc muangx haiz mbuo nyei daux gaux. Mbuo mbuoqc ninh weic haaix nyungc? Weic mbuo sienx Yesu. Da'yietv norm oc, mbuo mbuoqc se yiem, mbuoqc Tin-Hungh gunv se yiem Yaagorpc Sou da'4 zaang da'7 yiemc ninh gorngv heuc mbuo mbuoqc. Mbih wuov, maiv mbuoqc ninh se caux ninh doix-dekc. Mbuo laanh laanh mienh mbuo hnamv taux gorngv mbuo ganh hnamv nyungc, mbuo ganh nyei fiem-fingx ganh nyungc, ninh ganh nyungc, se hnoi-hnoi caux Ziouv doix-dekc jienv yiem. Hnoi-hnoi caux Ziouv maiv horpc doic jienv yiem, caux Ziouv doix-ngaanc, caux Ziouv mv muangx Ziouv nyei waac se caux Ziouv doix-dekc. Naaiv se yiem da'4 zaang da'4 yiemc. Se gorngv mbuo mv zaih jiex ndaangc nor, mbuo mangc jienv mingh dangh zaih mbuo m'daaih dingh oc, m'daaih njiec. Ih zanc mbuo mangc wuov da'4 zaang da'4 yiemc hnangv nor gorngv, maaih hieh hnyouv mienh aah! Tov zuiz oc, yie wuov gorngv waac mv jauh, yie laaix yie butv baengc liuz, gorngv waac mv jauh caux nyei mbietc mv ndongc wuov siepv aqv. Ziex nzunc hnangv wuov hnamv yaac mbietc gorngv dorngc. Aengx gorngv nzunc da'feix, maaih hieh hnyouv nyei mienh aah! Meih mbuo hiuv nyei, hiuv duqv nyei fai? Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh dingc caux baamh gen zoux doic, wuov dauh benx Tin-Hungh nyei win-wangv aqv. Mv joux sou gengh gorngv duqv mengh haic mbuox mbuo sienx Yesu nyei mienh fai mbuox lungh ndiev maanc mienh. Ninh gaax, mbuo hiuv duqv nyei fai? Mbuo haaix dauh yaac baac, haaix fingx mienh yaac baac, haaix nyungc mienh yaac baac, da'faanh mv maaih hnyouv mv mbuoqc Ziouv, mv muangx Ziouv, m'dauh mienh aah, m'daaih caux Ziouv doix-dekc nyei mienh. Mv joux waac nor yaac longx hnamv nor yaac doqc nyei bun mbuo nyei. Mbuo mbu'ndorm zinh nyei waac naaiv doqc nyei bun mbuo, mv baac Ging-Sou mv maaih doqc bun mbuo. Ging-Sou se njaaux mbuo zoux longx hnangv. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nor gorngv taux daav win. Mbuo mv caux haaix dauh daav win, mv baac caux Tin-Hungh daav win. Mbuo mv caux haaix dauh maaih haaix nyungc win-wangv, mv baac caux Tin-Hungh maaih win-wangv, benx win-wangv. Mbuo hnamv gaax, mbuo nyei maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh njoux mbuo cuotv daaih, mbuo caux ninh maaih win, gengh haiz mv horpc yietc deix oc. Naaiv se mbuo ganh hnamv taux. Aengx caux ninh benx win, caux ninh daav win, se gengh haiz mv horpc yietc deix aqv. Mbuo hiuv duqv nyei, ninh gorngv naaic gaax, maaih hieh hnyouv mienh aah, meih hiuv nyei fai? Caux baamh gen zoux doic se caux Tin-Hungh daav win. Haaix dauh mbuo mv gunv, da'faanh haaix dauh dingc hnyouv caux baamh gen zoux doic. Caux baamh gen zoux doic se mienh zoux mv benx, mbuo zoux caux mienh zoux wuov nyungc, nyungc mienh aqv, caux baamh gen zoux wuov nyungc sic. Baamh gen zoux mv ziangh horngh, mbuo zoux mv ziangh horngh, mbuo caux baamh gen, mbuo mv longc Ziouv. Longc Ziouv nor mangc jienv ninh gorngv mbuo, yie loc gorngv, Ndau jien-nqaengh naaic ndau zoux zaqc ndau ziangh guanh ndau nimc ga'naaiv naaic, se gorngv mbuo zuov lui-houx sutv, mbuo zuov lui-houx longx nyei hungx jienv ninh mingh nor, ninh mv hiuv duqv mbuo mingh. Corc horh mbuo, ninh dauh ตำรวจ ninh daaih gorngv yie. Jien-nqaengh naaic ตำรวจ daaih hungx jienv ninh mingh nor, ninh daaih nzauh aqv. Mangc jienv ตำรวจ daaih gorngv ninh hnangv. Jien-nqaengh naaic mbuo hiuv nyei, yie mbuo yiem loz-biauv sau ba'maih wuov zanc, maaih guanh yiem ga'nyiec haaix jaax i buo biei dauh nor, gu'nyuoz maaih dauh bieqc gu'nyuoz zinh laatc mingh japv janx-ziouv nyei wuov taaix ndau jaqv aqv. Yie laaic zoux ninh mbuo yiem naaic nziaauc nor, yiem yie mbuo gaengh ndaangc wuov maengx bung. Ga'nyiec deix naaic ndutc ndutc nziaauc naaic, deix yiem naaic nziaauc zoux pa'lei pa'laaix nyei liuz, gu'nyuoz dauh gu'nyuoz zoux zaqc lauh aqv. Aav dangh cuotv gu'nyuoz dauh cuotv daaih yietc zungv niuv cie biaux mi'aqv. Nqa'haav maaih mangc, yie naaic wuov za'eix ndaauv gorx, wuov deix wuov dauh gu'nyuoz japv, liuz laih ndau japv, maaih deix ga'nyiec nziaauc. Yie ih zanc norm hoc yie se gorngv taux nqaengh nyei jauv. Gorngv taux nqaengh se mv haih horpc ตำรวจ nyei hnyouv. ตำรวจ yaac mv haih horpc nqaengh nyei hnyouv. Se gorngv taux naaic, se gorngv taux mbuo caux Ziouv mv horpc hnyouv nor, daaih caux baamh gen, daaih benx, caux Ziouv mv horpc hnyouv nor, daaih caux Ziouv benx win-wangv. Caux baamh gen horpc hnyouv, caux Ziouv benx win-wangv. Naaiv se mbuo hiuv nyei oc, mbuo jiex daaih, mbuo hiuv nyei. Nzuov hnoi nor mbuo bieqc da'nyeic kang aqv, hnangv jiex gorngv siepv nyei, mv aqc lorqc. Mbuo bieqc da'nyeic kang nor, mbuo lomh nzoih koi E^fe^so Sou. Yie zoux daaih hnangv mbuo nor, zien yie zoux yiem jienv nyei computer nyei, benx PowerPoint daaih lorqc. Yie zoux daaih hnangv mbuo nor koi nor, yie mv nangc siepv nor, mbuo yaac zuqc duqv zaaic nyei. Gorngv yie hnangv yie an jienv computer nor siepv, yie mingh gox mbuo yaac koi mv gaengh zaaic, weic zuqc ih zanc janx maiv zorc naaiv daaih, mbuo mv haih ziux wuov, mv maaih PowerPoint. PowerPoint se mbuo ganh mangc hnangv nor. Hnangv nor mv nzunc nor mbuo daaih nqaang daaih mangc E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc oc. Mv norm hoc-dauh se gorngv taux E^fe^so da'5 zaang 22 yiemc se, zien gorngv nor se mbuoqc auv hnangv, auv mbuoqc nqox hnangv. Mbuo gorngv taux mbuoqc, ih hnoi mbuo gorngv taux mbuoqc. Yie gorngv taux auv mbuoqc nqox fai auv-nqox mbuoqc auv mbuoqc nqox se i hmuangv meih yaac zuqc mbuoqc yie, zuqc mbuoqc meih. Mv dauh daanh dauh dauh gorngv, meih naaic yie, meih zuqc mbuoqc yie. I hmuangv naaiv laanh mbuoqc laanh fih mbuoqc nyei fih hnangv nyei, mv zuqc gorngv nyei. Ziouc daaih yie daaih gorngv auv-nqox naaiv. Meih zuqc muangx yie, yie zuqc muangx meih. Meih yaac zuqc hnamv yie, yie yaac hnamv meih. Meih yaac mbuoqc yie, yie yaac mbuoqc meih. Mbuo mienh loz-hnoi, yie mbuo loz-hnoi naaic, m'jangc dorn mv faaux saeng dangx gorn. Ih jaax saeng dangx gorn sitv dorn zoux gauh faaux zoqc. Mbuo mangc naaiv oc. Mbuo hnamv auv, hnamv nqox, mbuo daaih gaeng jienv zoux, gaeng jienv mbenc. Meih hnamv yie, hnamv meih, mv zeiz gorngv mbuoqc a'jouc nduov nqox. Mbuo loz-hnoi nor gengh maaih nyei, mv bei mv baac ih jaax nor mbuo sienx Tin-Hungh nor gorngv mv maaih, mv nangc gauh zoqc deix. Mbuoqc se mborqv hatc. Mv baac ih zanc mbuo mbuoqc se hnamv. Mbuo mangc Ging-Sou oc. Da'5 zaang 22, E^fe^so da'5 zaang 22. Meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Haaix dauh mbuoqc haaix dauh? Weic haaix nyungc oix zuqc mbuoqc? Weic ninh mborqv meih fai ninh hemx meih, ninh kuei meih, ninh kuei kec meih, ninh mv bun meih duqv longx fai mv bun hnaangx meih nyanc fai? Mv zeiz. Weic meih sienx Yesu, meih zuqc mbuoqc ninh, muangx ninh gorngv. Bieqc hnyouv oc. Meih mv zeiz, ninh mv zeiz njutc meih, aapv meih hnangv mbuo hatc juv nor heuc ninh zueiz jienv. Hnangv mbuo hatc lomc liuz nor heuc ninh bueix jienv. Hnangv mbuo hatc saeng-kuv nor mv zeiz nqox hnangv nor hatc auv. Auv ganh hiuv duqv gorngv yie sienx Yesu mienh, ninh gorngv duqv longx gorngv duqv horpc naaic yie zuqc muangx ninh gorngv. Wuov nyungc mbuoqc hnangv, mv zeiz gorngv mienh aapv mbuo, hoic mbuo, hemx mbuo, zioux mbuo, ninh mv bun hnaangx mbuo nyanc. Mbuo oix nyanc hnaangx nor oix zuqc muangx ninh gorngv, mv zeiz hnangv nor. Longc wuov joux waac gorngv, yie doqc nzunc 22, meih mbuo zoux auv nyei mienh aah, meih mbuo oix zuqc mbuoqc ganh nyei nqox, hnangv meih mbuo mbuoqc Ziouv Yesu wuov nor. Meih mbuo mbuoqc Yesu. Mv zeiz gorngv ninh njutc meih, mv baac meih ganh oix mbuoqc se weic zuqc meih benx Yesu mienh. Mv zeiz ninh hemx meih, mv baac meih ganh oix mbuoqc ninh. Ninh gorngv duqv horpc nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, maaih deix mbuo mienh maaih deix mbuoqc jiex ndaangc mingh, muangx jiex ndaangc mingh. Maaih deix nor yaac, mbuo i hmuangv nor hnangv nor nor yaac buatc mv nangc horpc, mv baac ih zanc mbuo hoqc gorx guenx daaih mbuo, ninh zoux mv horpc nor mbuo mv caux ninh zoux. Mbuo nyei auv mv baac zoux mv horpc mv caux ninh zoux. Ninh gorngv mv horpc mbuo mv caux ninh zoux, mv caux ninh gorngv. Bun cing gorngv mbuo mbuoqc, mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mbuo gan Yesu gorngv. Naaiv se mbuoqc auv mbuoqc nqox oc. Mv kang, da'faam kang mbuoqc gong-ziouv. Mbuo lomh nzoih koi, da'nyeic, lomh nzoih koi Tidatc Sou oc. Naaiv yie koi, yie mv gorngv ganh nyungc camv, yie koi yie doqc bun mbuo muangx dorngx liuz daaih dorngx aqv. Lomh nzoih koi Tidatc naaiv yie hnangv nor daaih caux mbuo fih ndongc nyei. Gorngv yie haaix jiex gorngv nor zoux siepv, yie nyei computer mbuo zuqc mv zaaix mangc. Yie oix bun mbuo caux jienv mangc nor. Tidatc Sou da'2 zaang da'9 yiemc wuov. Mbuo ganh da'9 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Oix zuqc njaaux zoux nouh nyei, zoux nouh wuov deix yiem nyungc-nyungc sic mbuoqc ganh nyei ziouv gunv yaac zoux nyungc-nyungc weic bun Ziouv a'hneiv, maiv dungx daaux nzuih. Yie gorngv mbuox naaiv ndaangc, mbuo zoux, da'faanh gorngv zoux bou zoux nouh naaic, ih zanc mbuo gorngv naaic, bou ganh nyungc diqv dien, nouh ganh nyungc diqv dien, mv baac mbuo gorngv zunv mi'aqv gorngv da'faanh muangx dauh Ziouv nyei waac nyei mienh. Zoux nouh nyei mienh yaac zuqc muangx Ziouv. Zoux bou mienh yaac oix zuqc muangx mbuo nyei bou ziouv. Zoux bou mv baac ninh zoux ziouv gunv, gunv yietc zungv wuov dauh. Mbuo mv haih, mbuo mv zeiz zoux bun ninh a'hneiv hnangv. Ziouv yiem jienv zoux longx gorx, maaih setv mienh nor yiem seix zaangc oc. Maaih setv mienh nor, haaix zanc caux Ziouv yaac orqc aeqc, maaih haaix nyungc yaac orqc aeqc. Gorngv Ziouv mv yiem nor, ninh domh ciou daic wuov, ninh hemx daic meih nyei. Mv nyungc mienh yaac maaih nyei yiem seix zaangc naaiv. Caux Ziouv longx gorx mv baac Ziouv mv yiem nor, ninh domh ciou daic. Mv nyungc mienh yaac maaih nyei. Aeqv, mbuo sienx Yesu mienh weic haaix nyungc? A'jang wuov mbuo doqc E^fe^so da'5 zaang 22, weic mbuo sienx Yesu, mbuo oix zuqc zoux. Ziouv yiem mbuo yaac dongh nor zoux, mv yiem mbuo yaac dongh nor zoux, zuqc zoux longx nyei, zoux yaauc nyei, zoux horpc nyei. Mv dauh ciouv mbuo yaac caux ninh zoux duqv njiec. Wuov dauh ciouv hnangv haaix nor mbuo yaac caux ninh zoux horpc nyei. Mv maaih dauh gorngv mbuo ninh, ninh mv muangx mbuo, mbuo ziouc mv muangx ninh, weic zuqc mbuo zoux bou ni, weic zuqc mbuo tengx ninh zoux gong ni. Hnangv nor daaih gorngv taux mbuoqc gong-ziouv. Lomh nzoih aengx koi da'1 Bide da'2 zaang oc. Da'1 Bide da'2 zaang 15 yiemc, yie mborqv mv dorngc. Yie doqc bun muangx oc. Tin-Hungh nyei za'eix se oix zuqc meih mbuo zoux kuv sic dangv jienv hngongx nyei mienh gorngv nyei pa'li pa'laaix waac. Naaiv se mbuo zoux longx nyei jauv, yiem jienv zoux gong nyei dorngx. Haaix dauh mv benx, haaix dauh zoux hmuangx nyei jauv, zoux mv horpc nyei jauv, mbuo zuqc gorngv longx nyei, zoux daaih weic haaix nyungc? Ging-Sou nor gorngv, mbuo zoux longx nyei jauv naaic dangv jienv mienh hngongx, mienh waaic, mienh caux Ziouv zoux longx, zoux horpc mbuo nyei Tin-Hungh, zoux horpc mbuo nyei Ziouv Yesu. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc, mbuo zoux daaih se mv zeiz weic haaix nyungc, zoux weic mbuo dangv mienh nyei pli pa'laaix waac. Mienh zoux mv benx, mbuo zoux ziangh horngh. Mienh, Ziouv ceng zoux longx hnangv, Ziouv mv ceng mv zoux longx. Mv baac mbuo zoux longx, Ziouv ceng buatc naaic Yesu mienh. Mienh ceng haaix nyungc? Ceng Yesu. Mbuo mbuoqc Yesu, mbuoqc gong-ziouv weic mbuo mbuoqc Yesu ndaangc mi'aqv. Ih hnoi taux gong-ziouv, mbuo duqv mbuoqc gong-ziouv, mienh, gong-ziouv ciouv buatc mbuo, dauh lov naaic hnyouv longx, dauh lov naaic hnyouv suonc, dauh lov hnyouv ndaauv, dauh lov mv daav zeiz pienx janx nyei gong mong, mv daav haaix nyungc longx nyei, haaix nyungc longx nyei zoux longx. Janx ciouv buatc, ov, naaic Yesu mienh, Yesu janx, zoux longx nyei jauv hnangv niaa. Mbuo zungv mv zuqc gorngv, mbuo jiex mienh oc. Mbuoqc hungh jaa mbuo mangc Tidatc Sou da'3 zaang da'1 yiemc. Yie ganh, yie mbuo duqv katv zeiv lorqc, mv baac yie la'kuqv wuov huaav mingh. Mv baac yie koi naaiv donx donx nor bun mbuo koi duqv nzoih, koi duqv zunc duqv daic. Tidatc Sou da'3 zaang da'1 oc. Gu'nguaaz hoc dauh jiex wuov Giduc mienh oix zuqc hnangv haaix nor, hnangv haaix nor yiem. Gu'nguaaic nzaangc da'1 yiemc ninh gorngv, oix zuqc tengx sienx Yesu nyei mienh jangx jienv ninh mbuo oix zuqc mbuoqc hungh jaa jien-fouv gunv, oix zuqc ei jienv ninh mbuo gorngv nyei waac zoux yaac, zoux yaac liuc leiz ziangx zoux nyungc-nyungc kuv sic. Yesu mienh mbuoqc hungh jaa. Maaih norm dorngx Yesu mienh mv mbuoqc hungh jaa, mbuo gorngv gaax. Beiv taux hungh jaa nyei heuc mbuo zoux tax fai nzou-zinh nzuonx wuov, mbuo ngaengc, mbuo ngaengc nor ngaengc zoux hungh jaa mi'aqv. Hungh jaa njiec nyungc leiz daaih, njiec ndoqv maaih ndoqv nyei leiz, faaux mbienx maaih faaux mbienx nyei leiz. Ninh haaix ndau maaih haaix ndau mbienx nyei leiz. Yie mv nangc hiuv mv baac yiem yie zoux dorngc liuz, nqa'haav buatc maaih deix mienh zoux nor, yie haiz mv kuh yiem. Yie mbuo mingh maaih mbuo yangh ndoqv mbatc mbiauz wuov, yie mbuo janx naaic yietc diuh ndiangx yietc diuh biaav yaac mv bun gaeqv aqv. Ei naaiv bung nyei leiz naaic, baac maaih buatc mv duqv aqv. Mv baac yie mbuo mingh mbietv nzengc norm baengh dorh jienv nzuqc ngau, mbuo zorqv liangx nzuqc ngau, yie mbuo yiem deix ndau daaih mbietv baengh nzengc. Ih zanc hnamv hnamv gorngv hungh jaa buatc, hungh jaa gorngv nyauv duqv nyei. Yie mbuo bangc hungh jaa leiz aqv. Ei hungh jaa leiz naaic, yiem naaiv yiem Taiv yiem haaix ndau hungh jaa leiz naaic, baac maaih ninh mbuo zorqv mbuo naaic, mbuo pitv yietc diuh ndiangx baatc mbuo. Yietc diuh ndiangx yaac gaeqv mv duqv. Yie gorngv ih zanc naaiv se gorngv taux hungh jaa nyei, mbuoqc hungh jaa. Hungh jaa hnangv nor gunv mbuo hnangv nor muangx. Hungh jaa heuc mbuo mv dungx gaeqv. Hungh jaa naaic yaac maaih nyungc nor mbuo yaac siang daaih mv gaengh mangc guenx ninh mbuo. Ih zanc ndiangx gaanv daaih ndui ndui guangc jienv jiex naaic ndui ndui nor, mv baac oix mingh gaanv deix ndiangx-huv naaic zuqc aengx maaih sou nyei. Mv maaih sou gaanv mv duqv dorngc ninh mbuo. Naaiv se mbuoqc hungh jaa, hungh jaa leiz naaic mbuo gorngv mv zienx oc, maaih camv gorngv mv baac se sou hnangv nor nuqv mbuo hoqc jiex yiemc hnangv. Mbuo hoqc jiex yiemc hnangv. Mbuoqc hungh jaa, hungh jaa hnangv nor hanc mbuo hnangv nor. Nqa'haav jomc wuov biaa wuov, mbuoqc haaix nyungc bieiv zeiv. Yie doqc bun muangx liuz, naaiv benx nqa'haav laai. Hipv^lu 13 zaang. 17 yiemc. Yie haiz mv nangc oix gorngv naaiv, yie haiz mv benx simv naaiv nor, nduov yie mv zeiz bieiv lorqc. Mv baac yie gorngv taux sienx Yesu mienh, mbuo naaiv yaac nduov dauh dauh yaac jiex duqv mv deix jauv nyei, mbuoqc bieiv zeiv. Hnangv nor zuqc mbuoqc ninh. Weic haaix nyungc? Mbuo mangc gaax 17 wuov yiemc oc. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc. Oix zuqc muangx meih mbuo nyei bieiv zeiv yaac mbuoqc ninh mbuo gunv. Ninh mbuo zanc-zanc goux jienv meih mbuo weic zuqc ninh mbuo oix zuqc gorngv mengh ninh mbuo zoux nyei gong mbuox Tin-Hungh. Oix zuqc muangx ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo, weic bun ninh mbuo njien-youh nyei zoux ninh mbuo nyei gong. Maiv zeiz aeqv, ninh mbuo nzauh yaac maiv tengx haaix nyungc, maiv tengx haaix nyungc meih mbuo. Mbuo hnamv norm dorngx oc. Yie gorngv dien taux naaiv, weic haaix nyungc mbuo zuqc muangx jiu-baang nyei gox wuov deix mienh, goux jiu-baang wuov deix mienh? Weic haaix nyungc zuqc mv dungx bun ninh mbuo nzauh? Naaiv sou gorngv, mv dungx bun ninh mbuo nzauh, oix zuqc mbuoqc ninh mbuo, mv dungx bun ninh mbuo nzauh liuz aengx muangx ninh mbuo. Ninh mbuo tengx nyungc, ninh mbuo tengx mbuo se mangc jienv mbuo, mbuox zaqc, mbuox Tin-Hungh gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc, mbuox Tin-Hungh gorngv yie mbuo maaih mbu'ziex laanh mienh. Aeqv, da'faam gorngv, gorngv meih mv zoux nyungc longx nyei, kungx zoux sic hoic ninh mbuo, jiu-baang mienh gox, jiu-baang nyei ziex sic mienh, jiu-baang nyei goux sic mienh, hnangv nor yaac mv tengx haaix nyungc mbuo. Zoux bun jiu-baang mbenc sic mbenc mv hingh. Zoux bun jiu-baang nyauv naaiv nyauv wuov. Zoux bun, hnangv yie gorngv nor, njaaux wuov dauh nyauv naaiv nyauv wuov, nzauh naaiv nzauh wuov. Taux leiz-baaix hnoi faaux jiex mingh Matv^taai Sou da'1 zaang da'1 yiemc, doqc dangh wuov deix, wuov deix mienh waac zeiz gorngv cuotv, wuov deix yietc doic jiex yietc doic nyei goux dauh hnangv, mv maaih qangx zunh doz. Yie laengz zingh mienh muoz mbuo, gorngv taux yie ganh nor, yie laengz zingh mienh muoz mbuo, mbuo nyei jiu-baang mv maaih nyungc, mv maaih norm eix leiz. Mbuo zoux mbuo nyei, bun mbuo nyei jiu-baang mbenc sic mienh maaih dorngx nyauv. Maaih ziex dorh yiem ziex norm dorngx jiu-baang se maaih, mbuo gorngv taux maaih mv nyungc mienh zoux sic bun jiu-baang mienh gox, bun fin-saeng la'nyauv. Ninh faaux jiex mingh, maiv maaih nyungc gorngv, mingh gorngv ninh Yamaha hnangv. Zoux bun jiu-baang mienh gox mbenc sic mbenc mv orn, mbenc liuz mv kang mv sou mbenc maiv kang. Zoux bun mienh gox maaih la'nyauv nor, mienh gox mbenc sic mv sung nor, mbuo jiu-baang yaac mv sung. Naaiv se mbuo hoqc mv diuh jauv. Maaih, yie gorngv Yamaha naaic, maaih dauh fin-saeng nor, ninh jiu-baang zunh doz yaac ninh, dorh nzung yaac ninh, siou fongc horc ninh zuqc mingh cengx jienv. Liuz jiu-baang leiz-baaix hnoi maaih dauh auv nor, maaih gu'nguaaz daaih ndamv muonz ndamv seix ndutv sin daaih heuc fin-saeng, fin-saeng meih zuqc daaih tengx yie, tor yie mingh houh morz. Mv maaih ganh dauh, mv maaih ganh dauh tengx. Zoux bun fin-saeng aeqv, daaih nyauv gorx, daaih nqorngv-famv daaih liouh lunc aqv. Wuov nzunc hnoi, leiz-baaix hnoi faaux jiex mingh zunh doz. Ih hnoi mbuo lomh nzoih koi Yamaha, weic zuqc ninh longc ninh norm Yamaha tengx mienh tor mbiauh nyei aqv, tengx daaih auv ndamv muonz torm daaih auv mingh morz nyei aqv. Fin-saeng maiv maaih nyungc doz zunh, zunh Yamaha hnangv. Nor mbuo hnamv taux zoux bun mbuo nyei ziv sic mienh, goux sic mienh, fin-saeng, se gorngv ninh maaih dorngx la'nyauv, maaih dorngx nzauh nor, dangh ninh luoqc cuotv diuc jauv daaih. Hnangv yie gorngv nor, yie ganh nor, ih zanc naaiv yaac gox daaih, laaix butv baengc maiv longx daaih. Se gorngv yie mbuo maaih haaix nyungc nor, mbuo ndaangc yie zunh doz mv duqv gaengh mbuox yie. Yie zunh liuz daaih, se gorngv mbuo mbuox yie ndaangc nor, dangh yie qiex jiez, qiex jiez norm dorngx, jiex norm dorngx faaux jiex mingh la'guaih luoqv, mv yaac. Mbuo haih jangx duqv nor, mbuo mv duqv gaengh mbuox yie. Ninh faaux mingh ninh mv zuqc zunh yaac maiv haav nyei. Bieqc hnyouv nyei oc. Ih hnoi wuov, yie gorngv mbuox naaiv hnangv, hnamv daaih mienh muoz mbuo bieqc hnyouv nyei aengx doqc mv deix mangc, aengx hnamv taux gorngv mv deix biaa kang sou naaiv, maaih haaix nyungc mbuo zuqc hoqc, maaih haaix nyungc mbuo zuqc hiuv. Mbuo tov lomh nzoih tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac Ziouv, yie mbuo Ziouv Tin-Hungh se hnangv Baulo fin-saeng gorngv nor, Ziouv Tin-Hungh se zoux jiez gorn, yaac setv mueiz, yaac gunv nzengc nyungc-nyungc wuov dauh. Yie mbuo yaac benx Ziouv gunv nyei mienh, sienx Ziouv nyei mienh. Ih hnoi yie mbuo yaac hoqc camv diuc jauv gunv mbuoqc Tin-Hungh yaac mbuoqc ganh nyei auv nqox, mbuoqc ganh nyei gong-ziouv, mbuoqc ganh nyei, yie norm deic-bung mbuoqc norm hungh jaa, deic-bung nyei hungh jaa yaac mbuoqc bieiv zeiv gunv dorh yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv mbuox yie mbuo. Tov Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv mv deix fuqv njiec taux dauh dauh jiu-baang doic, bun yie mbuo jangx jienv mbuoqc naaiv se longc jienv nyei, mv zeiz zoux nziaauc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Yie mbuo laengz zingh daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ok, yie